35 aña pasá, Fundashon Anti Droga Aruba a wòrdu fundá ku e propósito pa prevení e uso i abuso di droga i alkohòl ariba nos isla. En konekshon ku nos 35 aña di eksistensia, fada ta presentá na komunidat di Aruba un serie di dokumentario basá riba bida real, di personanan ku a rehabilitá òf ku ta den proseso di rehabilitashon, osea ta un adikto ambulante. E propósito di e dokumentario ta pa komunidat ta na altura di e orígen, faktornan, entre otro problemanan soshal, desbalanse den famia, abuso seksual, emoshonal i físiko, trauma, mal amistat, ku por kondusí ku un persona ta tuma e desishon pa hasi uso di un supstansia legal òf ilegal. Den e dokumentarionan aki komunidat di Aruba lo presensiá diferente storianan ku outorisashon di kada persona ku tabata dispuesto pa konta nan realidat. Kada storia ta diferente, remarkabel ta ku e orígen i faktornan di mayoria storia ta similar. Adikshon no konosé diskriminashon. E no konosé ni rasa, ni kolor, ni sekso ni religion. Adikshon por bati na porta di kualkier ser humano. Den e seri di dokumentario lo bo por presensiá personanan ku a logra surpasá adikshon i algun ku ainda ta den e lucha. Mi nomber ta Juan Felix Herman, mi tin 53 aña, mi ta tene adiccion pa 34 aña largo, cuminsando for di mi dieseis te cu awor, te cu dos aña pasa. Ups and downs, tabata usa, tabata stop pa temporadanan largo, otro biaha temporadanan cortico. Pero den e lucha te cu mi liberacion dor di un guia espiritual cu mi a haya na Alianza Nobo e oportunidad di ta liber di droga y pa por ta kinan ta compartiendo cu bosonan awe. Mi infancia tawata hopi tristo. Practicamente mi a lanta, m'a nace na Sabana Liber na Nort. Mi tata ta hendenan di Santa Cruz. Antobra e e famia mi ta kere ku unda kosnan ta drenta ta unda tin e desunion familiar i esei ta unda ku ami tabata den dje ya for di seis aña. Mi mama ku mi tata a separá, mi eigenlijk mi no tabata sa. M'a haya sa dikon te na 2006 ku riba un aña nobo mi mama bisa mi, semper m'a kere ku tabata gewoon pleito, ku tabata e brutalidat, e plei, e dalmento, pero tabata ta ku mi tabata kòrda dwazig ora ku el a bisa mi, kosnan a bin bèk na mi mente, chikito. I mi tabata kòrda ku mi welo tabata dal mi tata ku un spring ke tabata train. Anto bra, pero despues mi a haya sa e motibu ku tabata tin tres kilo di kokaina den e blafon di mi kamber na unda ku mi tata drumi ku mi mama ku mi tata. Anto ta djeinan ta unda ku e rechaso a kuminsá. Pasobra mi tata tin hopi omo tambe ku tata usa, mi tata tabata supply nan, mi tata tabata un supplier. Anto bra einan ta unda ku e divorsio a kai, hopi no tabata kier, mi omonan tabata kier a pasa riba mi ku mi mama, nan kier a mata nos eigenlijk, mas tantu e tabata riba ami. Anto bra einan ta unda ku mi mama a separá, mi mama kohe su bida, e tempu ei ya den su, e tabata yòn, e ta den su kosnan. Kiko exactamente mi sa, pero un poco mi sa si cu e no tawata, y mi ta culp'e tampoco, e no tawata tin e suficiente tempo pa wak pa mi. Anto aki ta unda cu e pesadia cuminsa cu mi ta haya mi benta na mi tanta, mi ta haya mi benta na hendenan kisas desconoci cu conoce mi mama, mi a haya mi un biaha te banda di Kongen na playa, mi no ta sa, despues mi a haya sa mas o menos na grandi kendenan tawata ta. Antobra djeinan tambe mi tabata mira hopi rabia tabata bini di parti di famia riba mi, manera un bengansa, amen. Antobra aki ta unda ku mi primo, mi tin un primo ku a bira un meneer di skol na Mexico, el a haye ta hui, klonkuyendo, hinkando tur kos den un solo pakete, den un solo pensá. Probablemente droga tabata ku huntamente ku mi tata tabata e droga di nan dos. Antobra aki el a haye ta hui, el a bai pa casualidad ta 2 aña pasá el a bin bek Aruba, e tabata un meneer di skol na Mexico. Antobra pero promé ku mi a bai, mi tata bai kede nan anto e tabata hasi mi burachi ku Heineken. E tempu ei mi tata tin a lo menos un 7 pa 8 aña di, mas o menos. Anto e tabata hasi mi burachi. Mi ta kòrda pasobra yama ku un hayatino. Antobra nan tabata hari mi, no? Ora ku mi ta kana bai abou, nan tabata un pret di otro mundo sin sa na kiko e a kousa, na kiko el a hiba. Ku lokual bo ta papia riba mucha su bida, ora bo bisa un mucha ku no ta sirbi, e mucha ta lanta ku pensamentu hinká den su kabes i e kos aki ta bai ta traumatisando i ta koi personalidat den mucha ku su bida ku en berdat ta kere ku no ta sirbi. Anto bra ami tabata tin algu ku mi wela tabata bisa mi tabata yama mi yu di droga sin ku mi tabata sa. M'a haya sa di kon anto mi di ku mi mama na 2006 awor mi sa di kon machi tabata yama mi yu di droga. Tabata dor di mi tata, dor di e negoshi eigenlijk ku tabata hasi. M'a kuminsá bai skol, m'a kuminsá bai Maria College, mi a atendé na ETO kantoor opleiding, m'a kaba na aña 82. Pero durante esei tin kosnan a surgi. Tabata tin hopi pleito, mi mama a bai biba ku otro meneer ku ta traha na web, que en paz descanse. Pero tabata tin hopi abuso físiko. Anto ami tabata buska un modelo di tata, pero mi tata haya rechaso toch. Ke men no tabata mes kos mas pa mi. Dus ta kosnan ku ta bini yenando mi ku rabia. I na X momento, mi ta kòrda, mi ta chikitu, tuma ku heru m'a dal e den su kabes. Tambe Juan Felix tin un historia di abuso na kas, uso di droga na kas. El a papia over hopi rabia ku e tin i e deal ku e rabia pa usa e droganan tambe. A siguimente skol, masha di bon, pero bayendo skol, siñando, si, mi tata siña, danki na Dios. M'a kaba mi trabou, m'a kaba na yüni 82, mi ta kòrda, kantoor opleiding. Pero, mientras tanto, yenando mi mes ku rabia, ku odio, ku rechaso, despresio, etc., etc., ku ta bini akumulando ariba e mucha ku ta bai kresiendo. Anto, bra, kiko mi ke bisa ta ku na X momento, mi ta bayendo skol, anto m'a wòrdu introdusí manera hopi, di hubentut a wòrdu introdusí na droga. Banda di Maria College, na unda tur kos a kuminsá despues di alkohòl ku ku nan a duna mi tempu di chikitu. Anto bra ke kabit di sigaria nan komo kos a inventá ku mi wela ta huma paden, mi tambe tabata bai den baño, tempu chikitu, 7, 8 aña. Pero despues di temporada di skol, manera mi a bisa anteriormente, aki nan, si bo mira, e pura bani pariba aki tabata Maria College. Maria College EJO kantoor opleiding e tempu. Anto e grupito tabata sali di parti bandi pa nort i tabata koi aki. Nos tabata bai sinta na unda bo ta mira kura blanku aki. I nan tabata tin tubonan di heru ku ta kore di parti pa nort te ku parti pa sùit. Anto bo ta haya diferente grupito. Bo ta haya gruponan di muchanan ku tabata frei ku nan gai. Bo tabata haya otro grupito ku ta sinta hasi fastioso, papia kosta. I bo tabata haya grupito mas pa sùit ku tabata unda mi ta hinká den pa ta great ku mi bròdernan tambe humando marihuana. Di diferente manera, di diferente aspekto, entre diferente sorto di hende. Di mi tabata den un grupo di mi klas, anto bra mi tabata worry ku nada mas eigenlijk, dus mi tabata ke ta great, mi ke worry ku nada, mi tabata pensa riba kas mas, anto mi tabata buska salida. Anto salida ei, m'a haya den droga. E ta buska salida, e salida ei m'a haya den droga. Sabe ku mi bisa ku e otro hende, e ta un manera pa por sali for di situation, e situation malu, pa situation ora bo ta sinti e doló, e pain, e tristesa, e all these negative feelings. This is a way that you can escape it. I don't recommend it as a psychologist e no ta laga bo kurpa sinti bon, bo ta destruí bo kurpa. Pero ta un manera pa por sinti mihó over a situation. Pero e no ta drecha e situation. E el a wak tambe, e no ta drecha nada. Su situation na cas ta e mes. Su situation cu su amigonan ta e mes. Nada a cambia except him and the way that he could deal with things. Ta esencial remarca tambe, manera Felix a menciona, kico a pasa si na cas bo ta sinti rechaso of tin negligencia emocional di e parti di e mayornan. E muchanan ta cuminsa busca esaki pafo di cas. Pafo di cas, den e caso aki di Felix, manera el a menciona, na cas e tabata sinti rechaso, e tabata sinti cu no tabatin un estructura, cu no tabatin e amor ey na cas. Di repente mi ta ta huma sigaria, ya paso di chikito mi ta corda mi ta huma sigaria, anto e cos bin bek den mi mente. Anto m'a haña mi ta bolbe huma sigaria trempan ora m'a cusa bay Maria College. M'a bay Maria College cu mi cu diestres aña. Ya mi tin sigaria den mi boca caba, Marlboro shen. Humando, tal, tal, tal. Anto m'a mira un grupo cu tawata di un amigo di mi cu ta na Bonaire awo. Y algun otro. Era un par di grupo di mi brothernan. Anto bra mi ta corda cu Nan tabata humando un kos ku ta hole. Ama bai seka nan, papia ku nan, anto nan di, Bo dal e kos ku mi ta laga bo siña bon, etsetera, etsetera. Anto ora kiko ta pasa ta ku bo sa ya ku mi tabata kier ta great, mi tabatin rabia, mi ta mi tabata hopi konfundí. Ora ku mi a kaba skol na aña 82, mi a slag pa kantooropleiding, anto ora. Ma bai stage un aña ta dos aña prome mi ta corda e tempo e Hernan ta e manager di Concord Hotel anto obra la gusta como a traha ma bai ma ma stage mayoria e tempo ma stage den front desk den recepcion anto obra mi mama nan mester a firma conhuntamente cu mi padraso pa mi por a cuminsa traha cu diesisiete aña. Amen. Anto bra e asina a bai ku mi a kuminsá kasi hasiendo diesocho aña mi a kuminsá traha. Anto bra mi a traha ku nan te ku aña mi a traha diesun aña ku nan, mi pone asina. Pero den e tempu ku mi ta traha a bin un otro fase di bida. Te men bo ta haya bo niñez, bo ta haya ku bo ta kuminsá bira un adolesente i bo ta haya na unda ku bo ta kuminsá bira un adulto. Esaki ta e parti di adulto. Awor, den e parti di adulto bo ta bai haya un otro fase den bo bida, kosnan nobo ku bo no a konosé ei atras. Anto ku tambe bo tin ku paga hopi tinu kuné. Anto ora kiko ta pasa ta e biaha aki mi no a haya amigunan di skol, e biaha aki nan mi a haya koleganan di trabou. Dus e no ta kambia. No mas bo edat ta bai kresiendo pero e mundo di droga, di adikshon ta keda rònt di bo. Ora ku mi a dal e promé halá. Tawata wow, mi di Na hey. momento di wak e storia di Juan Felix nos por ripará òf ya manera ku el a remarká el a kuminsá usa e sustansia aki na un edat relativamente yòn. Pa pa nos por papia un tiki di e storia di djele el a kuminsá usa eigenlijk e ta splika ku shete ocho aña ya su tata mes ku ta bisa su mayornan a dun'el e alkohòl. Despues di alkohòl e ta splika ku na diesdos pa diestres aña e parti di sigaria i despues marihuana, despues kokaina. Ora nos ta wak e trayektoria aki ta na unda ta importante desde e parti sikológiko wak ku e adikshon komo un enfermedat neurológiko. Ora bo ta papia di un enfermedat neurológiko bo ta papia di kambionan na nivel selebral. These emotions, e trauma aki, esaki ta e gateway. Ora bo ta sinti e trauma, bo por bai na un psikiater of un psikólogo pa traha kuné, traha over e, of bo por deal kuné riba bo mes. Papia ku bo amigunan, bo famia, lisa un buki kon bo por deal ku e trauma, of bo por usa e droganan. E no ta un bon manera ku deal ku e kos. Bèrdat si, mi a keda nistro basta largo, pero mi di nan un mas. Ma dal un otro, anto grandi. Anto einan ta unda mi ta bisa bo ku mi no drumi, mi trabou a bai nice den komienso. Mi a keda asina pa basta tempu, ku te ora ku un amigu di mi di Santa Cruz ku su omo ku tawata den duana kai ku droga, anto obra mi a haya mi tambe ku tres kilo riba mi. E sobrino ke bisa ka mi di djere anto di ku mi Juan bo sa kiko m'a haya? M'a haya tres kilo awo kiko nos ta hasi? Mi di kuné bo sa kiko ami ta kumsa bende koi pa nos. Bo a wak m'a hasi un mal choice atrobe. Anto kiko ta pasa einan ta unda ku m'a haya mi ku asina hopi droga den komienso ku m'a dal e promé halana anto e kos ki mi di holo bingo. Mi ta yòn, hallo, mi no ta wòri ku nada, mi tin, praktikamente mi ta ta tin hende rònt di mi mes. Antobra, kiko ta pasa ta ku e ora ei m'a haña mi ta kuminsá bende, m'a m'a koi ful e hotèl, m'a koi Holiday Inn, mi no ta tin hende ku ta deliver pa mi, hendenan ku ta toka den bèn tabata bai deliver pa mi ora di pausa. Mi ta wata koi fule Arubex e tempe ta e ku Crazy Horse. Addiction ta na tur luga. Doesn't matter si bo ta un lawyer of bo ta biba riba kaya of bo ta un dokter of bo ta un bank teller, addiction doesn't care. Si bo ta pa bisa hende ah e ta adicto, e ta adicto, tur hende por bira adicto. Por ta bo ta you're one step away from becoming an addict. All it takes por ta ta un un miembro di bo famia muri of perde bo trabao of bo casá ta leave you and then how do you deal with it? Tur tawata bin seca mi pasobra mi tata pone cos grandi pa nan, mayoria di nan tawata usador tambe. Einan tambe ta unda cu m'a perde matrimonio, mi prome matrimonio, m'a perde mi matrimonio. Despues djei m'a bay mas profundo, m'a haña un bibencia, m'a haña dos otro yu mohe, tambe m'a perde. Antobra na cierto momento m'a cuminsa bay centro di rehabilitacion, m'a bay crea, m'a bay San Nicolas, practicamente tambe un comi no ta papia malo di niun luga, pero tin hende, mi ta bisa esaki si, hopi hende a haya nan liberacion na San Nicolas, hopi hende a haya nan liberacion na Santo Domingo. Ama haya di mi den aliansa nobo. Ma haya mi na sierto momento burachi, mi ta corda, ariba un trip cu un par di brother, nos a bay baila, mi ta corda. Antobra, ma haya mi na sierto momento cu mi ta asina fuma cu ni e coca no por awanta mi lanta. Y kico ta pasa na sierto momentonan bo caracter Tambe ta kuminsá kambia. Bo no ta bai keda mesun Nos persona. por a wak ku e persona aki a menshoná, ora ku ora ku bo ta haya bo mes, ban bisa mayoria biaha e personanan ku ta haya nan mes ta usa e sustansianan aki, na bo ta skucha hopi papia den parti profeshonal di personalidat. Na kiko ta wòrdu referí na personalidat? Ta importante pa remarká ku ora ta papia di personalidat no ta referí nesesariamente na ku sierto persona sí por bira adikto i sierto persona no. Paso kon ku bai bin mi ta kere tin ku referí na e parti personalidat komo un komponente den su totalidat. Ku personalidat nos ta referí na e diferensianan den e patron di pensamentu, sentimentu i komportashon di kada persona individualmente. Práktikamente na sierto momento ku a kuminsá dil su holoshi, a kuminsá dil su renchi, a kuminsá bende kosnan. Anto mi di, Hey, kiko ta pasando? Ora ku, pasobra mi ke pa bo komprondé ku e droga ta un ladron di mente. E ta hòrta bo pensamentu, e ta poseé bo mente. Manera nos por a wak den e video di Juan Felix, e ta menshoná Ku el a yega na un punto di bai, dus un mucha hòmber ku ta bayendo skol, bayendo su kantoropleiding, te ku yega hayando su trabou, trahando desde un edat hóben i el a, e ta bisa el a kambia, el a sinti ku su personalidat a kambia i esaki a hasi ku el a yega na un punto ku e ta ta bende asta su oloshi pa e por a yega na e droga. Ora ku bo ta skucha esaki, no nesesariamente e personanan ta bedul ku nan personalidat en si a kambia, sino e ta alterá e funshon selebral ku ta pone ku ta produsí kambionan. E ta atrobe ki nan bo ta papia di diferente kambionan ku ta, ban bisa, link na e sustansia ku e persona ta usando aktualmente. I si e ta usando diferente sustansia e ta hasi ku e ta komportá su mes di na diferente manera. Na sierto momento e ta laga bo bai. E ta laga bo bai, anto bo ta bisa, Hey, Pero kiko m'a hasi? Pero kiko ta pasa? Bo ta bolbe bai den dje. Paso segun bo e ta nice, e ta un bon trip, pero e ta keda hiba bo pio, pio, pio. Na cierto momento m'a perde mi di dos biba, mi no casa cune pero m'a haya dos yu muhe, nan ta na Bonaire actualmente. Pero danki na Señor na cierto momento m'a bolbe conoce un persona, mi ta trahando. Antobra e persona ki te ku un par di aña atras m'a kasa kuné. El a keda bani mi. Anto p'esei mi ta bisa ta hopi importante, hopi importante, suma importansia balorá hendenan ku ta keda bandi bo. Pasobra ora bo kai den adikshon, mas ainda bo tòchi profundidat, tur ta bai laga bo. Wak esunnan ku ta bandi bo. Pero tur hende por bira adikto. So, kidao ku bo palabranan. Paso, adiktonan ta humano. Nos tur ta den e mes mundo, nos tur ta den e mes mes bida. So, it could happen to you too. So mi kier just purba hende, puntra hende, please just have a little compassion for what people go through. And don't be afraid to talk to them. E amigunan ku tabata bende mi droga, na sierto momento ku mi a kuminsá usa piedra, m'a dal e promé piedra den e buracheria ei. M'a dal e, pasobra mi por a kana nada. Ruman, e kos a hasi mi bon, bon, mi doló a bai, wayabá a bai. Mi e ta asina sinbèrgwensa e droga aki ku yama piedra. El a hòrta mi marihuana, el a hòrta e kokaina, el a hòrta e sigaria, pasobra mi ta usa niun di nan mas. Eso mi ke dal e piedra. Awor, kiko ta pasa? Mi no a dal piedra muchu tempu. Mi a keda den dje komo seis, shete aña largu. Promé mi ta tòch, tòch, pero a keda sierto momento na lugá pariba aki ku nan ta traha e warehouse awor aki nan banda di Pasífiko. M'a haña mi a keda den nan dieseis dia largu. Miedo bentá pasobra mi por a drumi tampoko, pasobra tur kos tabata bin riba mi. Aki ta unda rumannan ku nos tabata tur a kuminsá akinan. Nos ta sinta huma, nos ta sinta hari, etsetera, etsetera, bebe burachi, whatsoever, muhé, hòmber, tur bruhá den otro. Antobra, si bo wak bon, despues di un tempu, m'a haña mi pegá den e edifisio aki. Aki tabata un warehouse na unda e chinesnan medio di Pacífico a cuminsa trahe. Anto yega un temporada cu e droga a gara mi asina fuerte, ta prome biaha cu el a gara mi, mi ta duna Dios danki tambe cu nunca mas en gara mi dje duri, mi a keda dieseis dia lanta, dieseis dia ariba efecto di piedra, ta drumi den, drumi no, lene den na lanta y sigui riba dje. Pero, danki na Dios ke e señora aki, ku a bira mi señora, a keda bani mi, e tabata papia ku mi. Mi mama ta bin ta yora, Juan bai kas. Mi di, Bale un mai mi awokiam. Bo ta komprende? Mi ta stima mi mama, mi mama kambia despues di tempu, el a kambia. Bo ta komprende? I mi ta bisa ku e tabata un mal mama, siendo ku E situashonnan ku a ta rònt di mi no tabata apto pa mucha ta meimei di nan. Antobra, kin mi ke bisa ta ku despues ku mi a kai den e piedra, antobra na sierto momento el a tene mi, el a tene mi duru, pasobra mi ta dal bai kas, mi ta dal bai traha, pero meskos ke koka yega sierto momento ke ta di da, pero esaki ta pió, pasobra e piedra bo no sa mes. Ki dia ta? Ora bo pasa un dos dia ba pèrdè, pasobra e ta gara bo. P'esei bo ta haya hopi hende ta kana sushi. Sushi! Ta koba den pari. Bo ta kere ku nan tei? Nan no tei. Nan no tei, e droga tin nan teni. Nan ta mane un puppets, bo ta bira mane un puppets. Mi ke bai kas, mi bo sali. Ora bo bai fierno mes. Rancho Straat. M'a cuminsa consumi e piedra, mi ta ta trahando, consumiendo, trahando, consumiendo. Anto na cierto momento placa caba nan a cuminsa fia mi droga. Ora cu nan fia mi e droga, na cierto momento mi a bai sak. Den mesun caminda cu mi ta cume, siendo cu mi tin e placa pa paga, e placa cay for mi sak e camisa. Seishen florin. Aki ta unda tur kos, aki ta unda ku m'a para ketu. Paso pakiko? Na sierto momento pariba di Hotel Central ta unda ku m'a duna un gai, m'a bai sierto kaminda seka un negoshante, e konosé mi, mi di ku ne fia mi tantu sèn. Mañan mi ta wak kon mi ta traha e plaka. Dus ku e pensamentu ku mi por a haya e plaka bèrdat pa mi por a bai paga nan algu òf paga nan kompleto, anto obra pa mi por a dal algu tambe pa mi kaba ki dia. Pero ora bo a duna e gai ki e plaka, e gai ke bai bisa nan, no, Juan ta kargá di plaka i mi paga bos, etcetera. Mira, rancho kompleto a baha riba mi. Ami ta ta wak nan. M'a mira hende hinká ei den, m'a mira hende sin, di repente aparesé tres outo, m'a mira hende nan ta bani pabou i pariba di music box. Hende di repente a bin sinta ku ta duna mi droga, kumsa yama mi. Nan di ku mi wan bin lugá nan a prepará pa mata mi. Nan a kap mi, nan a mat'é, nan a hink'é den un barí kim'é. Ami tabata next. E stèm di ku mi, e outo blanko ku bo ta mira e kos Bo ta tapa e glas ei, ei den tambe tin un, i esun bani pa bou ta doño di droga. Kla, kla! Mi di, Hesus, ki man haña mi den lugá promé ke esei? Un gai a bin sinta bani pariba, mi no ta menshoná nòmber, anto nunka e nsana mi nada. Anto e dia el a yama mi, na sierto momento mi a bai dale. Ora ku el a yama mi, mi a dale, mi di kuné, Bo sa kiko mi ke sa nan ta buska mi? Mi di, No! Pero mi a sinti algu no ta normal. Ora ku mi a dale piedra grandi ei, E no a smak. Ora ku mi a hal'é, mi di, Hesus, den mi meme di aki nan ta mata mi. Ora ku mi a supla, tabata kabes di bateria ásido. Práktikamente mi mester a kai ei bou mes. Pero algu a saka mi, anto el a buta mi keda kana den e pida rondó bani pariba i mirando tur hende. Anto kada biaha e gai a bolé bin mas pabou, mas serka, pariba i chalila. Anto mi ke sali, mi por sali. Mi ora ta yama mi bin tuma un ko, mi por bai, mi a haña miedu. Anto, di ripiente algu di ku mi kuarto pa shete, mi a keda kada ful e koi, mi dal nada mas. Kuarto pa shete di ku mi bai! Anto e ora mi a sali. Mi a sali bai, na sierto momento mi a yama mi direkteur. Mi direkteur tabata mainta serka mi. E mesun anochi mi a yam'é, pasobra tur a baha riba mi, nan a keda kore mi ku outo mi tras, pero einan ta unda ku. Te dia djawe mi no bai bek, pasobra m'a mira mi morto. Un diferensia grandi ku tin awor aki nanan ku m'a wòrdu hasi liber ta no esei so sino ku mi manera di pensa ta otro. Kambionan a bin den mi mente pasobra e transformashon ku. Ku bo ta haya ora ku bo kier kambia ta bo mester kier. No solamente ku bo ta bini pa bo kasá, si bo ta bini pa bo yiu, si bo ta bini pa trabou of whatsoever, lubidá. Bo tin ku bini pasobra den bo kurason na dado momento bo di tin basta. Anto bo tin ku mesun dushi ku bo ta tin, e mesun gana ku bo ta tin di busk'é, bo tin ku kuminsá na odi'é. Ke men di e transformashon di mente. Mester wòrdu tuma lugá. Ora e transformashon di mente tuma lugá, bo kurason ta kambia. Felix ta menshoná tambe entre otro ku el a purba sali diferente biaha for di e bida aki dor di drentando diferente instansianan. Na final el a drenta un instansia òf un grupo espiritual i esaki a yud'é. Dikon e parti spiritual ta hopi importante? Ora bo ta papia di espiritualidat no semper bo ta referí na un religion en si, pero bo ta referí na ku nos ta personanan biopsicosocial, e parti biológiko, e parti sikológiko i e parti sosial. Den e parti, ya, mi ta bisa tambe e parti sosial ta bin un parti importante ta e parti espiritual. Den e parti, dus den e kaso di Felix, el a sinti ku pertenesé na e grupo a dunele loke e tabata falta. Dus tin biaha nos ta papia di un bashí eksistensial. Mi ta kinan, pero pakiko mi ta kinan? Pakiko esaki ta bin? Esaki ta bin juist pasobra ku ora e tabata chikito e tabatin e parti di negligensia emoshonal. Dus esakinan bo ta wak ku si desde chikito bo no a haya e amor, e kariño i e struktura ku ta supos di tin na kas, E ta hasi un remarke grandi ku el a keda buska esaki dor di diferente manera te ku el a logra hay'é i esaki mes tabata e kousa ku e por a sali bèk for di e adikshon ku el a drenta buskando e amor i e kariño ku e no a haya. Ta importante pa komprondé ku adikshon i personalidat por link na otro, por lo tanto e adikshon ta wòrdu konsiderá un enfermedat. Ora ku bo ta bo tin un familiar den esaki. E tin mester juist apoyo. Sinembargo e factornan ambiental y familiar y tambe otro factornan manera trauma ta keda hunga un rol hopi importante den adiccion. Y bo manera di tuma accion den bo bida tambe ta bay ta cambiando. Ke men bo tin cu yega n'e punto di odia e droga ey pasobra kico la haci haci nada bon pa bo. E tabata un decision tuma malo na un cierto momento den bo bida, causa pa cierto cosnan den bo niñez of kisas den bo adolescencia, cu a pone bo tuma un decision cu no tabata adecua ni bon, cu a hiba bo den tur e temponan aki den locual cu no ta bon cu ta e droga. Un co cu mi por bisa ta cu awe mi no ta e persona ei mas. Pasobra a bin e den mi kurason pa kambia i m'a aseptá Jesucristo di Nazaret i otro hendenan ta haya nan liberashon na diferente instansianan, na diferente lugánan. A m'a haya di mi aki den di Aliansa Nobo. Aki den ta unda m'a habri mi kurason pa Jesucristo di Nazaret, kende hasi mi liber i tini mi liber ainda awe. I mi ta kere pa sobrá di mi bida tambe. Nunka hamas. Lo mi bolbe na mishi ku droga, pasobra ami ta kere asina ku bo haya Hesus den bo kurason, tur kos ta kambia. I e palabra ta bisa ku den dieskuatro dieskuatro di Éksodo ku e ta esun ku ta bringa bo batayanan pa bo, abo para trankil. E ta bisa den Salmo 144 uno ku e ta esun ku ta enderesá bo mannan i bo derenan pa e bataya i e guera. Ke men e ta esun ku ta preparando mi i lo sigui preparando mi pa lokual ku por bini pa bringa mi bida den e siguiente añanan ku mi tin ainda pa biba, pero sabiendo si ku awor aki mi ta un kriatura nobo ke men mi no ta e persona ei mas sino mi ta duna danki na Dios i danki na oportunidat ku Aliansa Nobo a na mi. Pa asina ei ku e gana ku mi wata tin di kambia a hasi mi un persona diferente. Mi manera di pensa ta diferente, mi manera di aktua ta diferente, mi manera di papia ta diferente. Wak, e amigonan ku ta bisa bo ku nan ta bo amigo, e hendenan, e grupitonan ku bo ta kere ku ta great pa bo ta ku nan, Paso nan ta huma di sigaria bai pa marihuana, marihuana bai pa kokaina, kokaina por hiba bo na pilo, na morto, bo ta bai kaba den piedra ta kana rònt manera un hende sin mente. Pasobra e droga na sierto momento lo bo koutivá bo mente, ten'é preso, ku bo ni sa ku bo tin dia sin baña, ku bo ni sa ku bo tin dia sin kome, ku bo ni sa ni na unda i na kiko bo ta hasiendo. Ke men Ami konseho ta keda liber di droga. Buska un sport, buska algo pa hasi i algo hopi importante ku mi tin ku bisa e mayornan, stima boso yu, pasobra asina ku algo bini pa bringa e famia, e famia kibra, hopi ta kore risiko mas ainda bo yunan di bai yega na usa droga. Cual ta net lo contrari cu ami ta kere cu lo hiba nan na perdicion. Ami ta kere un famia uni ta keda liber di droga y busca Dios. Sabana.